Bonjour, brebis du Seigneur Jésus-Christ. Nous commençons une autre vidéo sur notre chaîne, Parole du jour. Aujourd'hui, nous prierons avec 12 psaumes magnifiques et puissants pour bénir votre vie. Avant de commencer, je vous demande de vous abonner à notre chaîne si ce n'est pas déjà fait. De cette façon, YouTube vous avertira chaque fois que nous publierons de nouvelles vidéos ici sur la chaîne. Que Dieu te bénisse. Passons à notre premier psaume. Croyez, mettez votre foi en action et prions ensemble le psaume numéro 7. Seigneur mon Dieu, j'ai confiance en toi. Sauve-moi de tous ceux qui me persécutent et délivre-moi afin que je ne tombe pas sur mon âme comme un lion déchirant, sans que personne ne me délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait quelque chose, si la méchanceté est entre mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui avait auparavant la paix avec moi, délivre-moi de l'oppression sans cause. Poursuivez l'ennemi, crie mon âme, et saisissez ma vie sur la terre. Réduisez ma gloire en poussière. Lève-toi, Seigneur, avec ta colère. Soyez exaltés à cause de la colère de mes oppresseurs et réveillez-vous au jugement que vous avez ordonné. Ainsi, à cause d'eux, le rassemblement des gens vous entourera. Retourne vers les hauteurs, Seigneur, tu jugeras les peuples. Juge-moi, Seigneur, selon ma justice et l'intégrité qui est en moi. Que cesse la méchanceté des méchants, mais que les justes soient affermis, car tu es juste. Dieu, qui sonde les cœurs et les reins, mon bouclier vient de Dieu, dont les psaumes sont droits dans le cœur. Dieu est un juge juste, un Dieu qui se met en colère chaque jour. Si l'homme ne se convertit pas, Dieu aiguisera son épée, tendra son arc et le préparera. Il a préparé des armes mortelles et mettra ses flèches enflammées en action contre les poursuivants. Voici, il souffre du mal, il a imaginé des œuvres et produit des mensonges. Il creusa un puits, le rendit profond et creusa le trou qu'il avait fait. Son œuvre lui retombera sur la tête, et sa violence retombera sur sa propre tête. Je louerai le Seigneur selon sa justice, et je chanterai le nom du Très-Haut. Psaume numéro 18, je t'aimerai, Seigneur, ma forteresse. L'Éternel est mon rocher, ma place forte, mon libérateur, mon Dieu, ma forteresse en qui j'ai confiance. Mon bouclier, la force de mon salut, mon refuge. J'invoquerai le nom du Seigneur digne de louange, et je serai délivré de mes ennemis. Des douleurs mortelles m'entouraient, des torrents d'impiété me hantaient. Le chagrin de l'enfer me suivait, les liens de la mort me surprenaient dans l'angoisse. J'ai invoqué le Seigneur, j'ai crié vers mon Dieu. De son temple, il entendait ma voix, mon cri parvenait à ses oreilles. Alors la terre trembla et trembla, les fondations des montagnes s'ébranlèrent, car il s'indignait contre ses narines. De la fumée montait, du feu sortait de sa bouche, consumant des charbons. Il a abaissé les cieux et est descendu, l'obscurité était sous ses pieds. Il monta sur le chérubin et vola, oui, il vola sur les ailes du vent. Il a fait des ténèbres son lieu caché, le bruit qui l'entourait était l'obscurité des eaux et les nuages des cieux. Le rayonnement de sa présence fit disperser les nuages, avec de la grêle et des braises de feu. Le Seigneur tonna dans les cieux, le Très-Haut éleva la voix. Il envoya ses flèches et les dispersa, multiplia les éclairs et les détruisit. Les profondeurs des eaux ont été vues, les fondements du monde ont été découverts par sa réprimande. Seigneur, par le souffle de tes narines, envoyé d'en haut, m'a fait sortir de nombreuses eaux, m'a délivré de mon puissant ennemi, car ils étaient plus puissants que moi. Ils m'ont surpris le jour de ma calamité, mais le Seigneur était mon soutien. Il m'a amené dans un endroit spacieux, il m'a libéré parce qu'il prenait plaisir en moi. Récompense-moi, Seigneur, selon ma justice, rends-moi selon la pureté de mes mains. J'ai gardé les voies du Seigneur, je ne me suis pas éloigné de mon Dieu. Tous ses jugements étaient devant moi, je n'ai pas rejeté ses statuts. J'ai été honnête devant lui, je me suis gardé de mon iniquité. Le Seigneur m'a donc rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains à ses yeux. Avec les bienveillants, il se montrera bienveillant, avec les sincères, il se montrera sincère, avec les purs, il se montrera pur, avec les méchants, il se montrera indomptable. Car toi, Seigneur, tu délivreras les affligés, tu baisseras leurs yeux hautains. Parce que tu allumeras ma lampe, le Seigneur mon Dieu éclairera mes ténèbres. Avec toi, je suis entré par une troupe, avec mon Dieu je sauterai par-dessus un mur. La voie de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur est éprouvée, un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu sinon le Seigneur, et qui est un rocher sinon notre Dieu? Dieu est ce qui me sent de force, perfectionne mon chemin. Il rend mes pieds semblables à ceux d'un cerf et me place sur mes hauteurs. Apprends mes mains à faire la guerre, pour que mes bras brisent un arc de cuivre. Laisse-moi le bouclier de ton salut, ta droite m'a soutenu et ta douceur m'a rendu grand.
Tu as laissé mes pas sous moi, pour que mes pieds ne vacillent pas. J'ai poursuivi mes ennemis et je les ai rattrapés. Je ne suis revenu qu'après les avoir consommés. Je les ai croisés pour qu'ils ne puissent pas se relever et tomber sous mes pieds. Car toi, Seigneur, es ma force pour le combat. Tu as poussé ceux qui s'insurgent contre moi à me frapper. Tu t'essens de force pour le combat et tu as soumis le coup de mes ennemis, afin que je fasse périr ceux qui me haïssent. Ils criaient, mais ils n'entendaient pas qu'il les livrerait au Seigneur. Mais il ne leur a pas répondu. Puis je les ai écrasés comme la poussière au vent, je les ai jetés comme la boue des rues. Tu m'as délivré des querelles du peuple et tu m'as établi chef des païens. Un peuple que je ne connaissais pas me servira. En entendant ma voix, ils m'obéiront. Des étrangers se sont soumis à moi, des étrangers tomberont et auront peur de mes cachettes. Le Seigneur vit, et béni soit mon rocher, exalté soit le Dieu de mon salut. C'est le Dieu qui me venge pleinement, soumet le peuple sous moi, qui me délivre de mes ennemis. Oui, tu m'exaltes au-dessus de ceux qui s'élèvent contre moi, tu me délivres de l'homme viol. Ainsi, ô Seigneur, je te louerai parmi les païens et je chanterai des louanges à ton nom, car tu magnifies le salut de ton roi et tu fais preuve de bonté envers ton oint, envers David et envers sa postérité pour toujours. Psaume 91. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut à l'ombre du Tout-Puissant se reposera. Je dirai du Seigneur, il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, et je me confierai en lui. Car il vous délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste nuisible. Il vous couvrira de ses plumes, et sous ses ailes vous vous confierez. Sa vérité sera votre bouclier et votre bouclier. N'ayez pas peur des terreurs de la nuit, ni de la flèche qui vole de jour, ni de la peste qui marche dans les ténèbres, ni de la destruction qui détruit à midi. 1000 tomberont à tes côtés, et 10 000 à ta droite, mais ils ne t'atteindront pas. C'est seulement de tes yeux que tu déclareras et verras la récompense des méchants, car toi, Seigneur, tu es mon refuge. Dans le Très-Haut tu as établi ta demeure, aucun mal ne vous arrivera, ni aucun fléau n'atteindra votre tente. Car il ordonnera à ses anges de vous garder dans toutes vos voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Vous marcherez sur le lion et le serpent, tu fouleras sous tes pieds le fils du lion et le serpent. Parce qu'il m'a tant aimé, je le délivrerai aussi, il suivra mon nom et je l'exalterai. Il m'appellera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans les ennuis, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le satisferai de longévité et je lui montrerai mon salut. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait m'allonger dans de verts pâturages, me guide en douceur vers des eaux calmes. Rafraîchis mon âme, guide-moi dans les sentiers de la justice à cause de ton nom. Même si je traversais la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, ta verge et ton bâton me réconfortent. Tu dresses une table devant moi, en présence de mes ennemis, tu oins ma tête d'huile, ma tasse déborde. Certes, la bonté et la miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai de longs jours dans la maison du Seigneur. Psaume 27. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui devrais-je avoir peur? Le Seigneur est la force de ma vie, de qui aurais-je peur? Lorsque les méchants, mes adversaires et mes ennemis, sont venus contre moi pour manger ma chair, ils ont trébuché et sont tombés. Même si une armée m'entourait, mon cœur n'aurait pas peur, même si la guerre éclatait contre moi, j'aurais confiance en cela. J'ai demandé une chose au Seigneur et je la chercherai, habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, contempler la beauté du Seigneur et méditer dans son temple. Car au jour de l'adversité, il me cachera dans son pavillon, dans le secret de son tabernacle il me cachera, il me soulèvera sur un rocher. Maintenant, ma tête sera élevée au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai un sacrifice de joie dans son tabernacle, je chanterai et louerai le Seigneur. Écoute, Seigneur, ma voix quand je pleure, et aussi pitié de moi et réponds-moi. Quand tu as dit, cherche ma face, mon cœur t'a dit, ta face, Seigneur, je la chercherai. Ne me cache pas ta face, ne rejette pas ton serviteur avec colère, tu étais mon aide. Ne me quitte pas et ne m'abandonne pas, ô Dieu de mon salut. Psaume 34. Je louerai le Seigneur à tout moment, ta louange sera continuellement dans ma bouche. Mon âme se glorifiera dans le Seigneur, les doux l'écouteront et se réjouiront. Magnifions le Seigneur avec moi et exaltons ensemble son nom. J'ai cherché le Seigneur, et il m'a répondu, m'a libéré de toutes mes peurs. Ils le regardèrent et furent éclairés, et leur visage n'était pas confus. Ce pauvre homme a crié, et le Seigneur l'a entendu et l'a sauvé de tous ses ennuis. L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et voyez que le Seigneur est bon, bienheureux est l'homme qui lui fait confiance.
Craignez le Seigneur, vous ses saints, car ceux qui le craignent ne manquent de rien. Les enfants du lion ont besoin et souffrent de la faim, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne manqueront de rien. Venez, mes enfants, écoutez-moi, je t'enseignerai la crainte du Seigneur. Quel est l'homme qui désire la vie, qui veut de longues journées pour voir le bien? Garde ta langue du mal et tes lèvres des propos trompeurs. Éloignez-vous du mal et faites le bien, cherchez la paix et suivez-la. Les yeux du Seigneur sont tournés vers les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. La face du Seigneur est contre ceux qui font le mal, pour arracher leur mémoire de la terre. Les justes crient, et le Seigneur les entend et les délivre de tous leurs ennuis. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé et sauve ceux qui ont le cœur brisé. Nombreuses sont les afflictions du juste, mais le Seigneur le délivre de toutes. Il garde tous ses os pour lui, pas même un seul ne casse. La méchanceté tuera les méchants, et ceux qui haïssent les justes seront punis. Le Seigneur rachète les âmes de ses serviteurs, et aucun de ceux qui lui font confiance ne sera puni. Psaume 40. J'ai attendu patiemment le Seigneur, et il s'est penché vers moi et a entendu mon cri. Il m'a sorti d'un lac horrible, d'une flaque de boue, il a établi mes pieds sur un rocher et a établi mes pas. Et il a mis dans ma bouche un chant nouveau, un hymne à notre Dieu. Beaucoup le verront, craindront et feront confiance au Seigneur. Bienheureux est l'homme qui met sa confiance dans le Seigneur et qui ne respecte pas les orgueilleux ou ceux qui se tournent vers le mensonge. Tu as fait de nombreuses merveilles, Seigneur mon Dieu, et tes pensées envers nous ne peuvent être comptées. Si nous voulions les annoncer et en parler, ils seraient plus nombreux que nous ne pouvons en compter. Sacrifices et offrandes dont vous ne vouliez pas, tu m'as ouvert les oreilles, tu n'as pas demandé d'holocauste et d'expiation pour le péché. Alors je dis, voici, je viens, dans le rouleau de mon livre, il est écrit. Je prends plaisir à faire ta volonté, ô mon Dieu, oui, ta loi est dans mon cœur. J'ai prêché la justice dans la grande congrégation, voici, je n'ai pas retenu mes lèvres, Seigneur, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur, j'ai proclamé ta fidélité et ton salut, je n'ai pas caché votre bonté et votre vérité à la grande congrégation. Ne me refuse pas ta miséricorde, Seigneur, que ta bonté et ta vérité me gardent continuellement. Parce que des maux innombrables m'ont environné, mes iniquités m'ont lié, de sorte que je ne peux pas lever les yeux. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, alors mon cœur défaille. Daigne, Seigneur, délivre-moi, Seigneur, dépêche-toi à mon aide. Ceux qui me disent « Ah, fuyez et réjouissez-vous, et ressentez ceux qui vous cherchent. » Que ceux qui aiment votre salut le disent constamment. Magnifié soit le Seigneur. Mais je suis pauvre et nécessiteux. Pourtant le Seigneur prend soin de moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Ne te retiens pas, ô mon Dieu. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, une aide très présente dans les moments difficiles. C'est pourquoi nous n'aurons aucune crainte, même si la terre change, et même si les montagnes sont emportées au milieu des mers, même si les eaux rugissent et se troublent, même si les montagnes sont ébranlées par leur férocité. Il y a un fleuve dont les courants réjouissent, la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle et ne sera pas ébranlé. Dieu vous aidera dès l'aube. Les gentils se sont mis en colère, les royaumes ont bougé, il éleva la voix et la terre fondit. Le Seigneur des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge. Venez, contemplez les œuvres du Seigneur, qu'il a faites des désolations sur la terre. Il fait cesser les guerres jusqu'à la fin de la terre, brise l'arc et coupe la lance, brûlez les voitures dans le feu. Soyez tranquilles et sachez que je suis Dieu, il serait exalté parmi les païens, il serait exalté sur la terre. Le Seigneur des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, efface mes transgressions selon la multitude de tes miséricordes. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je connais mes transgressions, et mon péché est toujours devant moi. Contre toi seul, j'ai péché et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, afin que tu sois justifié quand tu parles et pur quand tu juges. Voici, j'ai été formé dans l'iniquité, et dans le péché ma mère m'a conçu. Voici, tu aimes la vérité au plus profond, et dans le secret tu me fais connaître la sagesse. Purifiez-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre la joie et la joie, pour que les os que tu as brisés puissent en profiter. Cache ton visage de mes péchés et efface toutes mes iniquités. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur et renouvelle en moi un esprit droit. Ne me chasse pas de ta présence et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Redonne-moi la joie de ton salut et soutiens-moi avec un esprit bienveillant. Alors j'enseignerai vos voies aux transgresseurs, et les pécheurs se tourneront vers vous.
Délivre-moi des crimes de sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue louera ta justice. Ouvre, Seigneur, mes lèvres et ma bouche imploreront ta louange, car tu ne désires pas de sacrifices, sinon je les donnerais, vous n'aimez pas les holocaustes. Les sacrifices à Dieu sont un esprit brisé, un cœur brisé et contrit, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Faites du bien nation selon votre bon plaisir, bâtis les murs de Jérusalem. Alors vous prendrez plaisir aux sacrifices de justice, aux holocaustes et aux holocaustes, alors des taureaux seront offerts sur ton autel. Psaume 121. Je lèverai les yeux vers les montagnes, d'où viendra mon secours? Mon aide vient du Seigneur, qui a créé le ciel et la terre. Il ne laissera pas votre pied vaciller, celui qui te garde ne dormira pas. Voici, la garde d'Israël ne dormira ni ne dormira. Le Seigneur est celui qui vous garde, le Seigneur est ton ombre à ta droite. Le soleil ne vous fera aucun mal le jour, ni la lune la nuit. Le Seigneur vous gardera de tout mal, gardera ton âme. Le Seigneur gardera votre entrée et votre sortie, désormais et pour toujours. Psaume 127. Si le Seigneur ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si le Seigneur ne garde pas la ville, la sentinelle veille en vain. Il vous sera inutile de vous lever tôt le matin, de vous reposer tard, de manger le pain des douleurs, car ainsi il donne du sommeil à ses proches. Voici, les enfants sont un héritage du Seigneur, et le fruit des entrailles est sa récompense. Comme des flèches dans la main d'un homme puissant, tels sont les enfants de la jeunesse. Bienheureux l'homme qui en remplit son carquois, ils ne seront pas honteux, mais ils parleront à leurs ennemis à la porte. Psaume 139. Seigneur, tu me sondes et tu me connais. Vous savez quand je m'assois et quand je me lève, de loin tu perçois mes pensées. Vous savez très bien quand je travaille et quand je me repose, toutes mes voies vous sont connues. Avant même que le mot n'atteigne ma langue, tu le connais déjà complètement, Seigneur. Tu m'entoures derrière et devant et tu me poses la main. Une telle connaissance est trop merveilleuse et hors de ma portée, il est si haut que je ne peux pas l'atteindre. Où pourrais-je échapper à ton esprit? Où pourrais-je échapper à ta présence? Si je monte au ciel, vous y êtes, si je fais mon lit dans la tombe, tu y es aussi. Si je m'élève sur les ailes de l'aurore et si je demeure au bout de la mer, là aussi ta droite me guidera et me soutiendra. Même si je disais que les ténèbres m'ont couvert et que la lumière deviendra la nuit autour de moi, je verrai que même les ténèbres ne sont pas obscures pour vous, la nuit brillera comme le jour, car pour vous les ténèbres sont la lumière. Tu as créé les profondeurs de mon être et m'as formé dans le ventre de ma mère. Je te loue parce que tu m'as créé d'une manière spéciale et merveilleuse, vos œuvres sont magnifiques. J'en suis complètement sûr, mes os ne vous ont pas été cachés lorsque je me suis formé en secret dans les profondeurs de la terre. Vos yeux ont vu mon embryon, tous les jours qui m'ont été fixés ont été écrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existe. Comme vos pensées me sont précieuses, ô Dieu! Quelle est leur somme? Si je les comptais, ils seraient plus nombreux que des grains de sable, je finirais de les compter, et je serais toujours avec toi. Puisses-tu, ô Dieu, tuer les méchants? Que les meurtriers s'éloignent de moi, car ils parlent de vous en mal et c'est en vain qu'ils se rebellent contre vous. Ne détestent-ils pas, Seigneur, ceux qui te haïssent? Et ne détestez-vous pas ceux qui se rebellent contre vous? J'ai pour eux une haine implacable, je les considère comme mes ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, testez-moi et connaissez mes préoccupations. Voyez s'il y a en moi une conduite qui vous offense et guidez-moi sur le chemin éternel. Ce sont les 12 psaumes magnifiques et puissants pour bénir divers domaines de votre vie. Si vous, mon frère bien-aimé, avez ressenti la grâce et la présence de Dieu dans votre vie, laissez votre demande de prière, car nous prierons pour vous. Puissiez-vous avoir fait cette prière, ces psaumes, et puissiez-vous être bénis et fortifiés par notre Dieu et notre Seigneur Jésus-Christ. Nous avons reçu plusieurs prières et nous avons prié pour chacune d'elles. Que Dieu vous bénisse, que votre journée, votre nuit ou votre aube, peu importe l'heure à laquelle vous regardez cette vidéo, que Dieu bénisse toute votre marche et toute votre vie. Amen et Amen.